Salutations. Moi, il m'a un problème de l'examen blanc analyse. Donc, j'ai une fonction définie par un paramètre n antinaturel. On va étudier les suites implicites. Donc, هو البروبليم اللي بغا يسكريني باش يخدمو. تنلقى شي حل باش نحطو كبي دي اف. Donc, كنبداو. Soit n un antinaturel non nul et fn la fonction définie sur r étoile plus par fn de x égale à moins nx plus ln de x. La première question qui voulait déterminer la limite quand x tend vers 0 plus et la limite quand x tend vers plus l'infini. Donc, la limite quand x tend vers 0 plus de fn de x et la limite quand x tend vers 0 plus de moins nx plus ln de x est égale à, donc, à moins l'infini. Pourquoi? Car les عوضنا 0 هنا تبقى 0. Ou ln de x, la limite quand x tend vers 0 plus de ln de x, il y a moins l'infini. Donc, ça sera moins l'infini. Pour la deuxième limite, quand x tend vers plus l'infini, il y a tous les moins l'infini ou plus l'infini, il faut déterminer. On va factoriser le x. Ça a moins n plus ln de x sur x. Et quand x tend vers plus l'infini, il y a moins l'infini. Pourquoi? Car la limite quand x tend vers plus l'infini, x moins, parce que enfin comme il y a moins l'infini, ou ln de x sur x il y a 0. Donc à tous les 0 à tous les moins n fois x, il y a donc moins x, donc à tous les négatifs, donc les 15 plus infini à tous les moins l'infini. Voilà. La deuxième question, Gaulina montrer que fn' de x égale à moins nx plus 1 sur x, puis dresser le tableau de variation. Donc, à des questions les sahlines. Moins nx, sa dérivée, il y a moins n, plus 1 sur x. On va directement le résultat. C'est compliqué. Gaulina dresser le tableau de variation. Je vais dire, on va x في كاين في r étoile plus. Donc, x هذا كيخالف 0, x اللي في الدينوميناتور كيخالف 0 بوزيتيف, ما عندنا معاه حتى مشكل. دابا خصنا نشوفو لو سين اللي الفوق واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. كنشوفو ان هذاك le signe donc de la fonction dérivée dépend de moins nx plus 1. Donc اللي قلنا fn' de x s'annule, بحال اللي قلنا moins nx plus 1 s'annule. Il s'annule pourquoi? Donc كنجيبو هذا الطرف ونقسم على moins, غتمشي الموان مع الموان, غتبقى x égale à 1 sur n. Donc il s'annule 1 sur n. x عنده الموان, donc هنا غتولي بلس وهنا موان. هذا دونك غيطلع بحال هكا وغيهبط. لا ليميت كون x tend vers plus l'infini لقيناها هي moins l'infini. Même chose pour 0 plus هي moins l'infini. Voilà. ودابا غنمشيو نديرو fn de 1 sur n. Donc fn de 1 sur n غتولي moins 1. Moins 1. Donc غتولي غتانيلا n مع n غتبقى moins 1 وغتبقى plus ln de 1 sur n اللي هي moins ln de n. Voilà. Donc هذا هو الطابلو دو فارياسيون. غنمشيو دابا الكيسيون اللي من بعد. قال لنا ان montrer pour tout n appartenant à n étoile l'équation f de n de x égale à moins 2n admet exactement deux solutions a n et bêta n et bn dans r étoile plus. المهم شي مرات غنقول alpha n bêta n راه غير الولف. Et que an est entre 1 sur n et 0 et bn supérieur strictement à 0 à 2. كيفاش غنمشيو بار بيجيكسيون. ولكن عندكم ديروا اتود دو فونكسيون هنايا. راه دابا غيجيو شي وحدين يجيبوا هاد بلس 2 زين غتولي اف ان دو اكس بلس 2 زين وديروا اتود دو فونكسيون صحيحه ولا كانت تاخذ لكم الوقت. دابا اش كيعنيو مي كيجيو هما نورمالمون كيقول لك مونطري كو ليكواسيون اف ان دو اكس ايغال 0 ادمين اون سوليوشن. مي كتمشي بار بيجيكسيون كتقول انا 0 خاصو يكون في الانترفال اللي كاين باردون. جو كخوا انا صوتيت واحد الكيسيون. صوتيت هاد الكيسيون. Pardon, ما شفتهاش مزيان. صوتيت هاد الكيسيون نمشي نديرها. دونك هاديك ساهله. نمشي نكتب كيسيون de A. Ils m'ont demandé quoi? Ils m'ont demandé que quel que soit R appartenant à R étoile plus ln de x soit inférieur à 2x moins 1. Donc هادي غنديرو étude de fonction. On considère R une fonction définie
sur R étoile plus tel que R de x égale à 2x moins 1 moins ln de x. غنقولوا انها ديريفابل وغنديروا لها sa dérivée بلا ما نقول انها ديريفابل باش نسهل الوقت. المهم quel que soit x appartenant à r étoile plus, donc 0 ouvert, r prime de x égale a2 moins 1 sur x, donc il y a x 2x moins 1. Donc elle s'annule, r prime de x s'annule, équivaut à 2x moins 1 s'annule, donc x égale à 1 demi. Même truc la question اللي فاتت parce que هذا باينه بوسيبل هذا pour هذوك les x اللي بعد 1 demi غيكون بوزيتيف وبور لي زيكس اللي قبل 1 demi غيكون نيجاتيف. دونك غنمشيو دابا نرسمو سون طابلو دو فارياسيون. دونك لو طابلو دو فارياسيون غنرسمو بيدي هاد المره اصغر فوالا بحال هكا. هنا 1 demi، هنا 0 بلس انفيني، هنا بحال هكا. دونك هنا غيكون عندنا موان وهنا بلس، هنا ار بريم دو اكس، هنا اكس وهنا ار اكس. دونك غيهبط هكا بلا ماشي مشكل ليميت. حنا اللي باننا معاه هو هاد المينورون هذا. دونك غنمشيو نكالكولو ار 1 demi. ار 1 demi هي دونك ار 1 demi. دونك غنمشي نحسب انا ار 1 demi هي دونك غنعوضو هنا بار 1 demi غتولي 1 موان 1 هي 0 غتولي موان ln دو 1 demi هي بلس ln دو 2. دونك سبنا ln دو 2. دونك ln دو 2 انا غنمشي اوغالمون نكتب بلا ما نكتبها زعما. ln دو 2 est le minorant de rx. Donc rx est supérieur à ln de 2 qui est bien sûr supérieur à 0 implique donc que rx est supérieur à 0. Donc je n'ai rx ou 2x moins 1 moins ln de x qui est supérieur à 0 implique donc que 2x moins 1 supérieur à ln de x ou داكشي اللي بغينا نوصلوا ليه. فوالا نمشيو لا كيسيون اللي من بعد دونك ديال لا بيجيكسيون. كي كنقول ان في لي كيسيون نورمال كانوا كيحطوا لنا اف ان دو اكس ايكال 0 كنا كنبينو انا 0 ابارتين لانترفال جي اللي خرج لنا من البيجيكسيون. دابا اش غنديرو ما نبينو 0 ابارتين، خصنا دابا نبينو ان موان 2 ان تيل كو ان ان انتي ناتوريلمون نول ابارتين لهاديك لانترفال دو بيجيكسيون. دونك غنمشيو عادي اش غنقولو في الريداكسيون باش نبينو بور مونطري اون بيجيكسيون خصنا نبينو لا كونتينيتي. تسنى بعدا نشوفها غير من كنبغي نشوفها من طابلو دو فارياسيون. دونك بي ان غتكون دونك سوبيريور ا ان هادي باينه. دونك 0 غتجي هنا ودابا هاد كيفاش نقول خاص هاد موان 2 ان خاص هاد موان 2 ان تجي اما خاص تجي بين هاد دابا هادي راه هي اف ان دو اكس ادمي اون بيجيكسيون دو 1 sur n jusqu'à de 1 sur n plus l'infini jusqu'à 1 moins ln de n moins l'infini. Et نفس الحاجة هنايا دونك اون بيجيكسيون من 0 1 sur n من موان انفيني من 1 من موان 1 moins ln de n لموان انفيني. دونك كيفاش غندير لها؟ غنمشي دابا نبين ان اف ان اي كونتينيو. دونك غنقول اف ان اي ديريفابل. دونك هنا كاينه بي ان وهنا كاينه ا ان. فوالا نقول اف ان اي ديريفابل sur r étoile plus. Donc fn est continu, la réciproque n'est pas vrai. Genre une fonction peut être continue mais n'est dérivable nulle part. Donc تاخذوا واحد l'exemple ديال واحد لا فونكسيون مشهوره سميتها لا فونكسيون de Weierstrass. Donc fn est continu sur r étoile plus en particulier sur 0 1 sur n et
1 sur 1. Donc, on l'intervalle, il y a deux solutions. Plus l'infini. Donc, Rangoulou Fn est croissante sur 0,1 sur n. Donc, 1 sur n. Fn est décroissante sur 1 sur n plus l'infini. Donc, Fn admet une bijection de moins 1 moins ln de n vers moins l'infini. Pardon, l'axe. Bon, donc attends. Bijection de moins l'infini. Moins ln de n vers... Non, je كنقول admis bijection de هادي vers هنا vers هايا غيمشي من هنا. دونك انا خدت هاد الانترفال هو الاول غيمشي من هنا لهنا. دونك 2 0 1 sur n vers moins l'infini. Donc avec بلا ما نكتب هادي نديرها pour les deux صراحة. Et Fn admet une bijection de 1 sur n plus infini. Voilà. De 1 sur n plus infini vers نفس الحاجة moins l'infini moins 1 moins ln de n. Voilà. Donc راه هادي نورمالمون خاصك ديرها باغ ايماج دان انترفال، ولكن انا كنقراها غير من لاكوب من 1 sur n plus infini. هادي ديكرواسون دونك غنقلبوها تولي من moins l'infini ل 1 moins 1 moins ln de n. فوالا. وغادي دابا خصنا باش نبينو انا اون يونيك سوليسيون fn de x égale à moins 2n admis une unique solution. خصنا نبينو انا moins 2n appartient à l'intervalle هذا كون فا نوتي جي. فوالا. دونك كيفاش نبينو؟ on montre que 2n est inférieur à moins 1 moins ln de n. Sauf que d'après la question précédente, d'après la question 2a, x, soit x ou laquelle que soit x appartenant à R étoile plus ln de x est inférieur à 2x moins 1, implique que 2x est inférieur à moins 1. Pardon. هنا يطلبوا لنا moins 2n. moins 2n. fn de x égale à moins 2n. Voilà. Montrer que خصنا نبينو أنا moins 2n. Donc هنا moins 2x moins 1 moins ln de x. Voilà. Donc pour n appartient à n, toi réparer le même truc. Moins 2n inférieur à moins 1 moins ln de n. Donc moins 2n appartient à j. Donc fn de x égale à 0. Admet deux solutions. Donc admet deux solutions. an et bn dans R étoile plus. صراحة هادي ماشي شي ريداكسيون لي مثلا هاد البلاصة ما خصنيش نكتب هادي. خصني زعما نكتب ان ان كاين في هذا و بي ان كاين في هذا. مي بون باش نختصر عليه الوقت ما كتبتهاش. مي خاصكم تقولوا ان il existe un unique alpha n alpha an appartient à 0,1 à 1n où il existe un unique bn donc bêta n alpha n المهم في 1 sur n plus infini. دونك خصنا بحال هكا الريداكسيون عاد في الاخر تقول باش تعرف ان و بي ان في كاينين. دونك انا خدت ان هو اللي كاينين و بي ان هو اللي كاينين. دونك دابا اش خصني نبين ان ان on montre que an est entre 1 sur n et 0. هادي كاينه باسكو اصلا راه an appartient à l'intervalle 0 à n.
دونك هادي راه ايكيفو هادي راه نفس الحاجه، ولكن خصنا نبينو ان بي ان سوبيريور ا 2 و بي ان راه فين راه ابارتين ا لانترفال ا ان بلس لانفيني، دونك ما نقدروش نعرفو هو سوبيريور ا 2. كيفاش نعرفو له؟ كيفاش زعما نعرفو ان ان بي ان سوبيريور ا 2؟ اون فا كومباري لي زيماج. غنمشي نقلب على اف ان دو 2، دونك غناخد اف ان de bêta de n. On a donc fn de bêta de n. D'après la question, on dit fn de bêta de n est égal à moins 2n. Ou fn de 2, on calcule fn de 2. Donc, on a moins 2n. Donc, il y a moins 2n plus ln de 2. On a ln de 2 supérieur strictement à 0. غنقصوا moins 2n من les deux côtés, donc غتولي عندنا implique ln de 2 moins 2n supérieur à moins 2n. sauf que هادي شنو هي؟ هادي راه هي fn de 2 supérieur à fn de bn. خصنا نمشيو نقولوا ان fn، خصنا بعدا نمشيو نقولوا ان bn appartient à un intervalle 1 sur n plus l'infini. et fn كيفاش دايره في هذاك الانترفال strictement croissante sur 1 sur n plus l'infini. Donc, غتولي donc 2 inférieur à bn وحنا بيناها. donc voilà. الكيسيون الثالثه اش قالوا لينا؟ قالوا لينا déterminer la limite quand il tend vers plus infini de an et montrer que la limite quand il tend vers plus infini de la racine nème de an est égale à 1 sur exponentielle de 2. Pour la première question, celle. Donc, on a an entre 1 sur n et 0. On a la limite lorsque n tend vers plus l'infini de an, de 1 sur n égale à 0. Par gendarme, donc par gendarme, la limite lorsque n tend vers plus l'infini de an égale à 0. Voilà. D'abord pour la limite lorsque n tend vers plus l'infini de la racine nème de an égale à exponentielle de moins 2. كيفاش نبينو هادي؟ دونك اكثريه غيمشيو يديروا انكادرومون، يخشيو واحد راسين انيم دو ان، دونك كتبقى 0 هنا وغتبقى راسين انيم دو ان. راسين انيم دو 1 هو 1، وراسين انيم دو ان هو ان على بويسونس 1 سور ان. اللي جيتي عطيتيه الليميت غيولي لانفيني بويسونس 0 فورما ديتيرميني. دونك هاد لا ميثود ما غتخدمش. شنو هي الميثود اللي غتخدم؟ اف ان دو ان نستعملو هادي égal à 0 équivaut. حنا عندنا لا ليميت دو ان نقدروا نستعملوها ان ان موان دونك موان ان ان بلس ln دو ان égal à 0. هناك باردون هنا ماشي égal à 0، هنا موان 2n وهنا موان 2n. فوالا هنا اكثريه ديال الناس كيدوخوا اش كيقولوا دابا اش بغاو هما هاد ان عندهم، دونك غير ياخذوا اما هذا باش يدخلوا ليه راسين انيم وتلقى الفورم. ولكن كيفاش تعرف شكون اللي تاخذ؟ واش تاخذ هذا اللي في الالين ولا تاخذ هذا اللي هنايا؟ اللي خديتي هذا تقدر تخدم تقدر ما تخدمش، تضيع وقتك وصافي. اللي خديتي هذا تقدر تخدم وتقدر ما تخدمش. غنمشيو نشوفوا لي نونسي اللي عندنا اش كاين هنايا. اش خصنا نلقاو؟ اكسبونونسيال دو 2 هنا عاونونا. اكسبونونسيال دو 2 انت ما بانش لك هنايا، واخا تلعب لي زيكواسيون ما يبانش لك اكسبونونسيال دو 2. مي غتجيب اكسبونونسيال دو 2 من الالين، دونك اللي غنعزلوه هو هذاك اللي في الالين. بحال هكا خص يكون الريزونمون. ولكن اللي ما عندوش اللي ما فكرش بحال هكا وكان مستريسي في اكزامان ولا شي حاجه يقدر يجربهم بجوج، الاول ما يصدقش ليه والثاني يصدق ليه. دونك فوالا اتون فوالا دونك غنمشيو نجبدو ln de an équivaut donc ان ln de an égale à moins 2n en factorisé, moins 2n plus an factorisé بالn factorisé moins n. voilà. دونك صراحه لا ما نديرش هاد الخدمه هادي، ما نديرش هاد الخدمه. بغيت نحيد عليا ديك الان. اش غنجيب 2n غتولي moins n an équivaut donc à moins n an plus ln de an
plus 2n égale à 0. غنقسم كلشي على n avec n bien sûr كيخالف 0. هو n est un entier non nul donc supérieur ou égal à 1. Donc غنقسمو بال n donc غتولي عندنا moins an plus ln de an plus 2 égale à 0. دابا غنجبدو ln de an غتولي ln de an égale à an moins 2. صراحة كون درتها هنا نو هي هذيك صافي. هي هذيك صافي. هنا غتعني واحد التريك. دونك غندخلو اكسبونونسيال دونك غتولي ان est égal à exponentielle de an moins 2. فوالا. غنمشيو دابا نحسبو الليميت. لا ليميت لوغسكو ان باردون هي هذيك كانت غتانيلا دونك فوالا. غندخلو هنا واحد غاسين انيام دونك غندخلو واحد غاسين انيام فوالا. البروبليم كان هنا فوالا. كنقول فين مشى هاد الان هي هذيك دونك غطلع هنايا غتملتيبلي فوالا. كنقول فين هو المشكل فوالا. دونك مي غتدخل ليكسبونونسيال دونك غتدخل بحال هكا فوالا. ودونك غناخدو غاسين انيام مع بالي انا واحد الغاسين انيام خاصها تانيلا ما تانيلاتش دونك داكشي فين عرفت المشكل فين. فوالا ان ايكالا غاسين انيام دونك غتولي بحال هكا غتولي دونك exponentielle n sur n à n moins 2 غتانيلا غتبقى لي exponentielle à n moins 2. donc la limite lorsque x tend vers lorsque n tend vers plus l'infini de racine énième de an égale à la limite lorsque n quand n tend vers plus l'infini de exponentielle à n moins 2. Voilà. La limite quand n tend vers plus l'infini de an calculée est 0. Donc à chaque fois, elle est exponentielle moins 2. Et on met des donc 1 sur exponentielle de 2. Donc on met des little. Je vais montrer que quel que soit n appartenant à n étoile, fn plus 1 de bn est inférieur à moins 2 facteur de n plus 1 puis déduire la monotonie de la suite. Donc بحال هكا كيخدموا les suites implicites باش تبين انهم convergentes la monotonie و limite. Donc كيفاش غنديروا ليها؟ غنمشيو نكتبوا لا فورمول. اول حاجه نكتبوا لا فورمول de fn زعما fn plus 1 de bêta de n. Donc fn نجي نكتبها بحال هكا donc 4a. عندكم تجيو تكتبوا ان fn plus 1 de bêta de n de bn ما عرفتش كنقول بيتا de bn هي moins 2 n plus 1. امتى تقول هادي اللي كان عندك هنا bn plus 1 اللي كان عندهم لي ميم زانديس مي كيكون عند الان لي ميم زانديس مثلا f22 b22 راه تما تقدر تكتب moins 2 fois 2 دونك مي ما عندكش راه ما كدير والو راه هادي عاديه دونك كتمشي تكتب moins n plus 1 de bn plus ln de bn. غن نديفلوبي moins bn moins n bn وغنجيب plus ln de bn هنايا بغيتو. علاش انا نقول لكم علاش وغنجيب moins bn هنايا علاش باسكو اون ان fn de bn qui est bien sûr égal à moins 2n هي 1 moins n bn plus ln de bn وهادشي est égal à quoi est égal à moins 2n. donc implique que داكشي علاش جمعتهم مع هذا راه هو هذا. donc fn plus 1 de bn égal à moins 2n moins bn. ياك عشان نمشيو نديرو دابا اون فا انكادري غنستعملو ان اون bn
supérieur à 2 implique que moins bn inférieur à moins 2 implique que moins 2n moins bn est inférieur, donc on va factoriser par 2 تعطينا n plus 1. وهذا شنو هو؟ donc هذا هو fn plus 1 de bn صغير من moins 2 n plus 1. Voilà pour la question. باقي la même question puis déduire la monotonie de la suite bn. كيفاش on va déduire بعد la monotonie؟ خصنا on doit comparer bn et bn plus 1. Comment on va les comparer? En comparant les images. fn plus 1 de bn est inférieur à fn plus 1 de bn ou la supérieur. ما عارفينش. المهم نمشيو دونك نديرو انا fn plus 1 de bn نكملو في هذاك l'inégalité. وهذا شنو هو؟ هذا هو fn plus 1 de bn plus 1. كيف قلتها اللي كان عندهم لي ميم زانديس مثلا عندهم fn plus 2 bn plus 2 غتولي est égal à moins 2 facteur de n plus 2. Donc on a bn est décroissant sur 1n. Non, fn plus 1. Les études fn غلط parce que ما هضرتوش c'est pas la même image. Sur 1n plus l'infini. Donc bn est inférieur à bêta de bn plus 1, donc يتقلبوا. Donc bn est donc attends هي هذيك. لا هذه كانت inférieure خاصها تولي supérieure. voilà. كيفاش لقيت انه مشكل؟ باسكو الكيستيون اللي من بعد قالوا لنا ان بين انها كونفيرجونت اللي كانت كرواسونت وهي اصلا مينوري وخاصها تكون ماجوري باش تكون كونفيرجونت. تما فين لقيت المشكل. دونك شي مرات كيكونوا دي فوت ديناتونسيون وكتلقاهم ب شوف التفكير في لي كيستيون اللي من بعد. اي décroissant sur non décroissant اصلا هي décroissant c'est une suite. المهم puis déduire la monotonie المهم هي décroissant justifier qu'elle est convergente. المهم هادي باينه. pour justifier qu'elle est convergente اش غنقولوا ان bn minoré par 2 et décroissante implique convergente صافي. ولكن دابا جايه هاد لا كيسيون هادي la limite lorsque n quand n tend vers plus l'infini de bn égale à 2. هادي خاص شويه فيها التفكير. اش غنديرو؟ on va poser avec bn convergente donc عندها واحد limite réelle. on pose limite lorsque n tend vers plus l'infini de bn égale à L qui appartient à R. هاد l'information appartient à R مهمة. donc اش غندير؟ غنمشي نكتب لا فورمول ديال fn de bn. donc fn de bn égale à moins 2n équivaut ان دونك نكتبو الفورمول ديال fn. دونك غتولي عندنا موان تولي موان n bn plus ln de bn égale à moins 2n. ولا نجيب plus 2n égale à 0. نقسم كلشي على n implique que bn moins bn plus ln de bn sur n plus 2 égale à 0. donc اش غندير هي غنجيب داكشي من لي دو كوتي. غنجيب لا اش غندير غندخل ليميت في لي دو كوتي. دونك نكمل هنا. دونك نكمل هنايا غندخل لي ليميت في لي دو كوتي. دونك عندنا اذا ان لا ليميت lorsque n tend vers plus كيبان. نشوف واش كيبان. voilà كيبان la limite lorsque n tend vers plus l'infini de bn moins bn plus ln de bn sur n plus 2 égale à 0. la limite de 0 est 0. la limite lorsque n tend vers plus l'infini de bn هي moins l plus هذا غتولي ln de l
sur plus infini ou L un réel. Donc un réel sur l'infini est 0. Donc je قلت خص ضروري نقولوا ان L appartient à R. Donc l'information est convergente راه مهمة. Plus 2 égale à 0 implique que moins L égale à moins 2. Donc L égale à 2. Il y a donc la limite lorsque n tend vers plus infini de Bn égale à 2. On l'a posé. On pose la limite lorsque n tend vers plus infini de Bn et L. Donc, la limite lorsque n tend vers plus l'infini de Bn est égale à 2. Déduire la limite. 2, on ne sait pas. Déduire la limite. Déterminer la limite lorsque n tend vers plus infini de nPn moins 2. هذيك باش نبينها حتى هي سهله. غنمشيو بنفس الطريقه. غنقولوا ان fn de bn égale à 0 équivaut à moins n bn plus ln moins 2n هنا كنسى ديما moins 2 ln de bn plus 2n égale à 0. on factorisé بالn غتعطينا دونك اللي فاكتوريزينا هنا بالال دونك غتعطينا 2 moins bn est égal à moins ln de bn. وحناش بغينا n bn moins 2 دونك كنضربو كلشي في الموان دونك كتولي n bn moins 2 est égal à ln de bn. ln عندنا bn شنو هي 2 la limite ديالها lorsque n tend vers plus infini هي 2 équivaut donc ندخلو limite في les deux côtés donc n tend vers plus infini de n bn moins 2 égale à ln de bn parce que la limite quand n tend vers plus l'infini équivaut donc que la limite lorsque n tend vers plus l'infini de n bn moins 2 égale à ln de 2 parce que داروها بحال هكا parce que les sites انت درتيها غتولي 2 moins 2 هي 0 fois l'infini forme déterminée. Donc voilà, c'est terminé pour l'exercice small exercise. كاين هذا كاين صراحه بغيت نديرو ولكن يلا زعما كنفكر نديرو ولقيت ان كاين واحد البروفيسور في يوتيوب ديجا حطو قلت صافي بلا ما نحطو كان اكزرسيس زوين وطويل بحال هكا دونك كناخد غير هاد الاكزرسيس اللي ما دارش داك البروفيسور وصافي. و ابري جو كرو لا فيديو دابري غتكون على ليكزامان ناسيونال 2022 راتراباج اناليز وندير حتى ناسيونال غنبقى في 2022 نورمال ولكن c'est ça normal. Structure algébrique, pardon. Voilà. C'est tout.